urashobora kuba ufise byose ariko na plenitude ufise, nta kunengesera ufise. Hasa kunengesera niboneka mu isi, ariko ukunengesera kubonekera muri Kristo Yesu. Abanyumvise tuvuge amen. Ibyo byose ufise, ibyo ukeneye, navuze yuko si bibi, ariko kuba ubifise utari muri Kristo Yesu nakaga gakomeye. Ibitangaza bitarimo Kristo, ibyo si bitangaza. Agakiza katarimo Kristo akosa agakiza. Ingo itarimo Kristo iyo si ingo. Ubuzima butarimo Kristo Yesu ubwo si ubuzima.